MEP a kampañá ku no lo hedge. Anto pa e motibu ei na aña 2022 a obligá web di apsorbé tur e slanan di kostonan di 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 energia. Anto esei ta pone e kompania na peliger, pero e problema di mas grandi ta ku dado momento bo no por want'é mas, anto e resultado bo ta wak den bo kartera awe. Esei ta e realidat. Awor, nos ta wak un komunikado di prensa ta sali di parti di web ta bisa pa protehá kontra posibel oumento di preis di kombustibel i limitá pèrdida pa aña 2022. Ruman, e aña a bai laga nos kaba. E pèrdida tabata tei kaba. E pèrdida ta na miónes. Anto bo sa ken ta paga p'e? Abo. E siudadano ta paga p'e. Ken ta sufri esaki? E siudadano ta sufri esaki. I mientrastanto lokual nos ta wak ta un maneho ku no ta di straña. Pasobra si bo ta wak Glenbert Croes, si bo ta wak e trayektoria di Glenbert, ruman, wak e meneer aki desde su kuminsamentu di su karera polítiko el a hinka friends and family den polítika. Desde su kuminsamentu di su karera polítiko e tabata den dealingsnan straño. Bo ta wak den rapòrtnan di Algemene Rekenkamer ta mustra riba kon el a manehá. Ora ku nos bai den historia, bai wak di unda e dicho di e postema a sali, dikon esaki a bin. Ora ku bo ta wak un minister ku a haya un sentensia pasobra el a violá e lei di kontabilidat, esei ta Glenbert Croes. Anto Awe lokual nos a wak ta un minister ku ta perdiendo kaso kontra kaso kontra kaso den korte. Pakiko? Pasobra ta violá leinan, pasobra ta violá derecho, pasobra e no ta wòri ku base legal. Anto pa e motibu ei nos a wak un desaster unda ku e meneer aki ta hinka su man. Pero ta gaba si. Na final di dia e kosnan aki ta kosta plaka. Ora ku bo ta wak fraude a tuma lugá ku fase, fase riba su mes, e ayuda pa e siudadano, nos tur a para su tras. Pero ku bo ta kometé mesun erornan ku bo tin 20 aña ta hasi, esaki ta un esaki nos no por karga mas, nos no por sigui asina mas. I tòg bo ta wak ku bo tin un minister ku no ta siña su lèsnan. Pero lo peor ta ku bo tin un minister president ku tabata tin e kartera ku e tin awe. Anto el a set up full e maneho energetiko aki. Ke men e no por laba man tampoko pa lokual ta susediendo. Meskos ku e no por laba man pa lokual a pasa na Arubahuis. Meskos ku e no por laba man pa tur e desasternan ku ta pasa den e gabinetenan Wever Croes uno i dos. Pakiko? Pasobra a hasi demasiado propaganda ku ku integridat, a hasi merkadeo ku integridat.